Messenger numéro da diaby an-tagnany tsy ela nambarany zafa tsy tetry fa zay ikoragna amin'ny aligny kafa sizera tsy kivy tsy tetry za mandigny miambigny lera na 19 heures bebe dinasako digniko za lafa aza tô ela zafa connecté en ligne efa misy forfait miambigny zafa connecté en ligne efa misy forfait miambigny Antsôva kayaza baby za kayaza Antsôva kayaza baby za kayaza mensagem voaluani ta messengera previsani ta vela hanno areki fuandani kundera kafa sincera si kivi si te ci